Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi Bwana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi Bwana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndi Bwana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndi Bwana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi Bwana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi Bwana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Achimwene, kaya moyo uli bwanji kumangalandeko. Ukambaza ife kuno kwanu Nyasaland ayi ndithu moyo achimwene. Pepanitu. Kalata leroyi ndili kumphanga kumene ndikulembera ndabisala ndili kutali kwambiri ndikuthawa Achina kafadala. Ngongole amwene andivutitsa kwambiri. Ndiye ndimaona kuti ndi bwino ndithawe kaye. Ufusa zachani kodi? Zakhweze. Eya, ndomwe andiguliraso sitampa tsiku la lero amwene. Koditu panopa kusabwera basi zakhweze ndiye ndikubetsa kwambiri chifukwa pakadali pano tonse kuno kwanu tagwirizana kuti nati kati basi kuno ndiye ndi zimenezi. Kukhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, basi koma imene yachimwene imayenda bwino kwambiri. Komanso paja ukangokwera kasanu miyezi itatu ndiye kuti ulendo winawo umakwera ulera amwene. Mtunda una uli wonsewu umene umayenda. Lero ndikuti ndili kuphanga amwene mavuto basi zana amuna mudzaziona amwene. Anthu kuchikumbeni kwandiukira akuti kaya ndawanamiza kaya chani kaya ndiye ndi mantha kuti akhoza kundipanga zinthu ndifake ndabisala kuphanga kuno achimwene. Ita anthu amandikakamiza kuti obwantasa inoyo anthu amuchikumbeni muno makumverani bwanji osachititsa mademo. Nawauza kuti mademutu kafadala posachidwa apa anaona nawo mbonaona za kipingo. Ine bwanji mundilole ndisapange nawo zimenezi. Koma ayi ndithu mwanji wa Diverius anandikakamiza kuti iyayi obwantasa tiyeni kunsewu ino tikachite mademo basi. Ndiye ndinavomera inde. Koma pasi pa mtima ndimadzifunsa kuti koma kodi tikupangazi ndi zinthu zolondola tiyenda mpaka naliti. Ndifa yake pa chimwene nangoganiza kuti ndingopanga za American ninja ndisowe ndekha basi kadziwa mwini nkhoto wa fulu. Ndili kuphanga kuno ukulemberani kalata ndikudziwa kumudziko nkhani imene ikumveka ndiyota kuti kaya ndiba kaya ena amakamba kuti obwantasa amanyanya kuyambana ndi anthu amene wandiye kuti mwina mwake awachira tintini. Ayi ngatiso ni tintini ine ndili pano na chimwene ndiumalingalira kuti kodi ndiye ndi mmene zinthu zake zililimu ndiye kuphanga tabisala kuno ndiye ndituluka ko bwanji kaya namagetsi ndamuuza kuti inetu anthu akufunsani mudzingoti asowa anabwera wina wake wakabaza chikwanje chake chili mmanja ng'aning'ani wowanyamula obwantasa kumene apita nawo sindikudziwa koma sindikutha kudziwa kuti kaya namagetsiyo amawauza anthu chani kaya mpaka na anthu kumatitchula kuti akuti ndine American ninja akuti ndimakonda madirama zonse nchabe nkhani ivuta potuluka kuphanga kuno
kasuti kanga mandalasi ndavalaka sindikudziwa kuti anthu akandiona nako akhulupirira kaya kuti ndinachita kubedwa kaya kamimba kanga kalitugwa nanga sindinathawa ndika chakudya kanga sikakuoneka ngati munthu wochita kubedwa ayi pamene ndikunena kuti zindivutire potuluka muno anthu adziwa ndithu kuti sikunali kubedwa koma unali mbindikiro chabe ndi mathawa amademo komanso angongole amwene anthutu sandimvera chisoni adziwa kuti zonse zolana dzanditenga akabaza komanso azisenga ndi zabodza kaya ndikutani kaya mwina kapena ndikangodziponya m'munda wina wake ndikawawuze ana ena ake kuti inu kaneneni kwa makolo anu mukawawuze kuti apeza bambo wina uku dzina lake akuti Bwande Bwantasa wa mimba yake yothasalala ngati banki ya achule ndevu zake zatonde akuti sakudziwa kumene ali ndiyetu ukatenga gamoto kuti tikamutenge bolani ndisakumane ndi anthu okakamira bolani anthu odzanditengawo adzakhala omvetsetsa pasadzapezeke onena kuti tiyeni nayi ni mkuyu ku chipatala cha boma bolani onse odzanditenga adzanene kuti ameneyu tipite nayi ku private tikapita naye ku chipatala cha boma akammalizitsa uyu ndikungomva anthu kuphanga kuno kuti anthu avuta za ine kunjaku koma kaya ndiye akadziwa kuti ndimangoserewula ndiye andiona bwanji kaya zina zinso pena pake umangona waziyamba achimwene mwamva ino ndikudziwa andikwira anzanga ena amene amakhulupirirabe nkhani yanga ena adalemba zikalata kuti Bwande tikuwafuna mutibwezere komwe mwawatengerako koma akazangodziwa kuti kuphanga ndili kuno ndadzitengerako ndekha ndikadzakhala bwanji kaya mwatisandika chipani chimodzi ndi mwanji wa achwerere mwana chwerere pachanayenso madirama oterewa amakonda kwa basi kusowa anthu amvekere wasowa kenaka kudzapezeka miyendo ndi manja atadzimanga ngati kapado tsitsi la mzindo atalitsira Mankhwala lili biliwiri ndevu kuchigamako atameta bwinobwino zili fwa mkamwa mukuchita kununkhira bwino fungo la Mankhwala otsukira m'mano ofunsawo ndikumanena kuti koma ndiye munakumana ndi ako babwinotu kuchita kupatsani madzi osamba sambani kenaka mpiri ndi umetani ndevu kenaka ayibwerani tikumangeni sitithinitsa kwambiri iyi sitikufuna kuvula zani ndikudziwa ndithu anthu andika mgulu limodzi ndi mkuluyo nanga si atamva kuti Bwantasa atengedwa ndi anthu osadziwika uku ndiye akuti nayenso analankhula mundidziwaso kuti ndine chwerere mwana chwerere ndilowa ntchira ine pachatu amakonda kulowa nthengo mundidziwaso ndipanga mademo mumvetsetsanso koma tsopano akamva kuti ayi Bwande ajatu amachita za madrama za American ninja adzandikhululukira koma mapolisa sindikudziwa kuti ndiye adziti chiyani kaya nanga si anayamba kale ufufuza anthu pikiripikiri kuyang'anayang'ana kuti Bwande abedwa ndi chikotombwe sindikudziwa kuti ndiye akadziwa kuti Bwantasa anali kuphanga kuthawa angongole komanso awo amene amafuna atachita nawo mademo kaya ndi anditani kaya mwatisandimanga kuti ndawatayitsa nthawi ndawonongera mapepala olembalemba zinthu zake koma amwene sovuta atufotoza kwake ndawapatsa anthu zolankhula koma ndikaona bwino sindiyankhapo kena kalikonse amwene ndingokhala chete basi anthu akamandifunsa mafunso ndizingokhala du anthu adziti koma ana awa Bwande wachabe kwa basi bwanji awasokoneza mpaka na maganizidwe sakutha kukumbukira Bwantasa kumene anali komabe ndikudziwa kuti ena ake adzinena kuti koma zoona Bwande angapange zimenezi zaka zino cholinga nkukhala chani musamakokomeze nkhani chonde ino cholinga mukufuna mapolisa mkwiyo wawo ukule ndipo aganiza zondimanga ineyo kukhala kwa bwanji kumeneko ayi sizoona ayi achimwene za American ninja zili yapo ujeni watulukiranso brother leader mtsogoleri wathu wa the Republic of Nthoki and Nanazi akuti akufuna timupepesa chifukwa chomumanga kumpiritsa mpaka na kuchipatala cha misala brother leader akuti akufuna timupepese ndi 666 quadrillion chani kaya uko komanso kuti zikhale mu ndalama za American dollar ifeyo Bwantasa chibadwireni sitinamveko ndalama za nkhani ngati zimenezo ka budget kathu ka dziko lonse kali kutali kwambiri koma zimenezi ndi zimene brother leader akufuna kuti mutipepese nazo ish ndi manena atu ine kuti kwathu kuno tiyitane upopera Alafuledi the insect killer adzapopere kwachuluka madrama kwa basi I say barman kodi simusungira muno ujeni
simusungira maujen simusungira masipokolo anjinga mwadibwa ndikaise mutimo mumicheu andi autoparts kumpemba pacha ndili kuphangatu musakuwe kwambiri chonde angambe kundichita tintini ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kuda ku Nyasaland sunga mvetse